Evet. Arçelik markalı süpürge açılımı. Şarjlı süpürge Üniteli. Bunun özellikleri gösteriyor. Bu yok. Görebilirsiniz için. Şu şarj tarafı. Burası yerleri silmek için. Çok güzel. Hareket var. Burada diğer mod, yedek modları. Yani yedek torbaları. Yerleri silmek için. Evet, şu an çıkıyor. Gerçek. Evet. Oyun kılavuzu. Başka bir şey yok. Bunlar güzel yapıyor. Şeyin sofrası. Şeyin kırılabiliyor. Baby, I've been hiding you sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. So no more counting dollars, you'll be counting Burada bir şekilde bir şey daha olmasın lazım. Bu şekilde arkadaşlar. Eli boyu burada geliyor. İdeal diyebilirim. Şöyle yapsın. Nasıl olur? Could lie. Everything that kills me makes me feel alive.
Kullanımı bir sonraki videolarda tekrar göstermiş oldum.